Limbano orasyon manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Elisa, numadi ti bagim, kat masapol nga agpa-check up kay ti doktor. Mayat ti bagit jurin. Naging sasakitak lang. Anya? Alibay ko lang kininanang ti panangibagak ang maululaw ken agkakapsutak. Tapno darason ko ajak sumrak ka di opisina. Tapay. Mabut-butungak pa lang amin kadagiti nakitak nga armado ang lalaki. Tapno saan ka mabutang? Kat ibagak to kay ni mami nga umayak tumot iji opisina. Ha? Anya ko matiaramida may chay. Tulungan kayo kay ni mami, kadagiti trabaho yo. Saanan? Tama nga no agatap nga da relasyon ta. Uwan ang tapno mabantayan ka kadagiti kunkunam nga armado a lalaki a nakita. Anya? Adda nakitam nga armado a lalaki iti opisina yo, Elisa? Ha? Isu ka di ti rason a naglangan ka iti trabaho? Nana. Rason mo ka dilang ti kunkunam ama di ti bagbagim? Gaputa mabutang ka sumrat iti opisina yo? Nana. Agsao ka. Sungbatam dagiti sa ludsud ko. Kansanak nga ulbudan. Pakawanan da ko mano nagulbudak ka da kayo, nanang. Anya? No kasta, saan ka matlang ama ululaw kan agkakapsot? Saan, nanang? Inrason ko lang ama diti bagbagik. Tapno jak sumrak di opisina. Mabutan at namin kadagiti nakitak nga armado a lalaki ngay may. Ammo ka din ito na ti may papan kadagiti kungkunam nga armado a lalaki? Saan, nanang? Tanakaawit idin ni Ma'am Chona. Jorin, daytoyan ti kungkunak kada kayo. Anya ti kaya ti asawa nanti. Panagkunak. Kat ni mamim ti akin aramid kadagiti nakita ni Elisa nga armado a lalaki. Anya? Nanang? Siguro. Agat atapan ni mamim nga adda relasyon nyo ka ni Elisa. Iso akayat na papatay ti anak ko. Ante, nagdakas mo ti panunot yo kini mami. Amok unay ni mamim, Jolene. Ngam saan mat nga rod nga ti adda iti panunot yo. Kat kasta ti kinadakas ni mami. Amok latan asaan na akayat ni Elisa para ken ka. Iso nga aramidan na amin apamuspusan. Tapno saan nga ti anak ko ti pagsabam. Napasnat ni siya kadagitintad ko trabaho na. Mayat, no may surukan ko na dagiti trabaho nito eh. Tanag sadot-sadot ni Elisa, mabalin ko nga isukat ni siya. Timbak deran niti sango ti computer, umay dito ayan ko. Auntie Chona? Oh, kitain nyo man, no gusto matlang, dagiti naramid ko papeles? Oh, good. Gusto, iha. Agyaman na, kanti. Nalalaing kan sapay ngam ni Elisa. Talaga, auntie. Sanak apaatim ken kuana. Kastaman ti kunakan ka, iha. Masapol ngay pakitam analalaing ka nga miso. Wan, auntie. Dati palubos nga atiwan nak ni Elisa, iti uri anya banang. Mabit lang, nga daw mauawag kanya ka. Amangan mo kliyente, day daw mauawag anti. Sige, agsubli ako ni lamisan ko. Lamisan ni Elisa, ko nakumanti. Sige, ito batak mo dato. Hello? Nito ko. Anya? Ni Jorin, adda di tabalay da Elisa.
Jonah? Apay nga inulbudan nak, Victor. Ha? Anya kay nulbodan asan salita? Imbagap kanyak, anapan nag-birthday ni Jorin, hindi ka barkada na. Ngamisan mo't kayam. Anya? At damat kayam, hindi balay da Elisa. Apay nga mo? Kaputa na nang yawag kanyak. Anya? Nabayag ka din ng ulbudan nak, ha? Siguro kita di mauaslaang ti anak ta na panang kita kini Elisa. Kaputa amuna matitibag bagina. Uray matitibagbagina. Anya ko maarason, ama pa nasa rungkaran. Wano, ar-arman na ni Elisa. Wano, ang mga nanobya na pa yan. Saan, Jonah? Nalain ka nga gipapan. Yung palso amin na gitiatap mo. Apay, pasisiim mo ka din ni Jorin. Dominic, napasama kan ti pagbutbut ngak. Saan pa'y nga mo ni Chona ti relasyon da Jorin kan Elisa? Ngam addan-addang na. Tapno agbutang ti anak ko. Iso nga tangag paiso ti akin tao kadagiti nakita ni Elisa. Sino kumapay? Maguray ka. San pa'y nga mo ni Jonah ko na? Sigurado ka di na payam mo? Ngam... Anya arason. Tapno but-but nganda ni Elisa. Idinto ta si kamot lati nang ibaga adi na pa'y amot ti relasyon na gitido. Wen, masigurado ka saan na pa'y nga mo. Ngam amo na no kasano ti kinasingad da. Adday ta ka manan ako nakresilda una amanan dagiti paspasama. Palag ko nakasan nga umanay day ta arason. Tapno agaramid iti dakas nga dang. Dominic, saan ko mat nga ekspektaren amamati ka iti atap ko? Ta ex-girlfriend mo ni Chona. Ha? Ngamtay ko na akon. Iso ti atapak nga utak ti pamutbutang. Agpaiso nga ti atap ni Nanang. Ani Ma'am Chona ti akin tao kadagiti nakitak nga armado a lalaki. No tao na takitjay. Kat posible ani Ma'am Chona matlaang ti mangipangpang ta kanyak. Babaan iti cellphone. Imposible. Itian niya ko maareson. Wano? Amo na nga tanti maipapan kada kami ken ni Jorin. Kasano ko maanaamuan na? Ibagak to ken ni Jorin. Tadumistansya pa lang kanyak. Wen, kasta ti Aramida. Nasapa kayo mata si Mangkwet, Mami. Ti amo kat nag-overtime kayo. Ta saan na simrak ni Elisa? Uray sana simret ni Elisa. Ang damot kadwa kaya opisina. Sino, Mami? Ni Shasha. Anya? Imay nakalkinadwaan nga agmalamalam ni Shasha? Saan nga imay nag-istambay lang? No di kat imay nagtrabaho. Ison, tinang trabaho kada kiti trabaho ko man ni Elisa. Anya? Amo lang arod, Mami. Nalaing ni Shasha. Nalalaing pa'y angam ni Elisa. Anya? Uhan, iho. Kat no iso ti maasawam. Ure agritiro akon. Tadwa kayon ni Shasha amang imaton iti negosyo. Mami. Agtalaga kiti kabaalan nyo adwa ka ni Shasha. Amok akabaalan nyo nga imaton dagiti negosyo tayo. No bilang iso ti maasawam. Lading itag, Mami. Ngam awan ti sumugar adot-dot ko kinkwana. Anya, asin nga ti kayat mo? Lading itag.
Ngam saan ko pa ilang ang maibaga, mami. Ha! Sinalbag! May salang ti babaya kaya't ko aparakan ka. Kat awan sampalin no sana ni Shasha. Inbagak pa idin kan kwa na ngay ayatam. Kunayo adiyo kaya ti agulbud, mami. Ngam apay anagulbud kayo kini Shasha. Ha? Uray guraan da. Kat sa anak apadiktaran ka na kayo. Ha? No ti pusok ti kayat yung itorong, mami. Ulitak manan ti na ibagak idi. No ipilit yu ti kayat yu. Mapukawan kayo iti anak. Anya? Malaman. Ngam, napanpailaang nagdigos ni Elisa. Undo, ada nga tapapanan na. Ada nag-text di cellphone na naka-charge. Sino nga taday jay ang nag-text? Sadmot nga ta makagura ti anak ko. No basa ti text da kan kwa na. Sino nga taday to'y ang nag-text? Number mat. Basa man. No di ka pailaan dumistansya ken ni Jorin. At dadakas ang mapasamak ken kan. Saan? Nanang? Abay nga gamit ang cellphone ko. Gaputan na kibiyangak. Anya? Ada kaya mangipangpangtakan kay ti cellphone? Lukas na. Isumanan tinag-text. Diyay mangipangpangtakan niya. Nabayag ka din nga da mangipangpangtakan ka, Elisa. Nabiit pa'y nanang. Isumat lagayam anagin sa sakit ka. Tamabutang ka mapan ag trabaho. Kapo ka dagiti mangipangpangtakan ka. Wan nanang. Asino ka di katapang nga agtitext kan ka iti kastoy? Awan atapag nanang. Tawan mo't amok amang gurgura kanya. Agpaiso nga tati atap yun. Ani Ma'am Chona ti akin tao. Kadagiti nakita kiding armado a lalaki. Iso ti pamatik. Kat mabalin nga isupay ti. Sapay la kuma. Tanagriro aklaan. Saan kuma nga iso? Tiyan niya, nanang. Panityo na tigapuanan dagiti na i-text kan ka pamutbutan. Anya? Tapay nga isumanan tinapanunot yun. Gaputa ko na iti-text. Adumistansya ka ni Jorin. Wanangam. Saan na pa'y matngam mo ti relasyon mi, nanang? Tapno iso ti atapon nyo. Kasano kumatipan na kasiguradom? Asaan pa'y nga mo ni Chona ti relasyon niyo? No amo na kuman. Sigurado lakit di. Asidiran na. Kastamat kin ni Jorin. O saan nga iso ti agtitext kan ka kadagiti pamutbutan? Asino nga rod? Tsaka mo, nanang. Awan ti mapanunot ko. Gaputa. Awan mati amok akariri ka tao. Hello, Shasha. Nakaawag ka man? Auntie Chona, kayan ko lang ang damag. Umay ka di matlaang ni Jorin dito mansyon? Akas iti ko na yung kanya kitay madam. Ay, oo, di ha. Umay nakapasyaran ni Jorin. Sigurado kayo, auntie? Kwa. Auntie Chona, abay di kayo mat makasumbat. Wano, agdo-ado kayo kadi, tinayba kayo. Saan mo takas na, iha? Wan, sigurado. Umay nakapasyaran ni Jorin ita arabi eh. O sige, auntie, orahit nga rod. Bye. Bye.
Impagaktikas jaygam. Kasanungatan no saan ko ang maibaon ni Joren? Griselda, nakawag ka man. Gaputasan nga umapay titurog kanyak Dominic. Gapo ka ni Elisa nga anak ko. Di mo pa'y lagayam na iliw-liwag day tapanag, Griselda. Ada pa'y gayam sa bali. Malaksid iti dayjay ana istoryana Dominic. Anyabay? Ada pa'y gayam mangipangpangtakan ko ana. Babaen iti text. Saan nga ta may maysa na kiti nagpakita kundi day tangag-titex? Asino ko matagpanggap iti takas iti anak mo? Anya? Amom ka din o asino tagpangpanggap? Kayat mo asawan. Amom nagiti mauawat ti anak ko a text message apang ta. Wan tawan in limad ni Elisa ang anak mo kanya. Apay nga ro dadi mo imbaga dagos kanyak. Imbagpaykan ka, tama ibaga na dagiti parikot na. Ngamsyak nga inana, pagilimlimadan na. Lading ita, Griselda, awan maramida. Kana, siguro sa na lang nga kayat, amadanagan ka. Gapo ka dagiti mapaspasamak ken ko na. Ada ka di pa'y ammo, masan kung ammo? May papan ka ni Elisa? Awanan niya mo ka sa bali. Sigurado ka? Wan, malaksid lang, at di na kayat nga ibaga kanya, kapalimad na. Ay, kasaritak to'y tinalapat ti anak ko. Anyang roti plano? Ano siya klaan ti masurot? Saan ko nakayat amapan ag trabaho ti anak ko? Anya? Wan, namaputanak. Ang mga nadadakas nga ramidan dakan ko na. Amom, Griselda, no siya klang ti matungpal. Awan sa bali akaimbagan nga aramidin nyo. No saan amapan agpa-blatter iti polis. Aniya? Nagsapakit dinaya. Asuyaab. Sarsardang payla. Katurog-turog ako. Joren, iho. Apay, kasta tila nga makaturturog ka? Uwan, mami. Masapol magmurmuray ka. Tadanas ka, napapanam. Sa dino, mami. Iti mansyon da siya. Anya ti aramidag iti mansyon da siya. Inka pa siya rin. Abay, masakit ka dimot, mami. Tamasakit ka nilang, timabali na pa siya rin. Anya nga rin timapan ko ubraan, mami. Inkay kumpirmar na ibagak idikan ko na. Nga anya, mami. Nga ay ayatam. Anya. Ururayan na ka ni siya. Isungin kag sukat. Tamapan ka iya mansyon da. Da kayat, mami. Anya, tay babay na ka de. Da kayo matlaang ti mga aramid. Iti pakaibabain nanyo, mami. Awanan ti adu asa o. Mapan kakit din agsukat. Saan dak apilitan, mami? Tana ibagak matan ajak tayat. Kayat mo ka di manon nga aghay bladak. Awan ti mabalin ko. No iso ti paghay blada nyo. Nitak. Tinong padak manan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kung maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Ururay na ka ni siya iti mansyon da. Gaputay bagak amapan mo pa siya rin ita. Jak kayat, mami. Anya. Saan na kay babayin ki ni siya? Da kayong matlaang ti mga aramid. Iti pakaibabain nanyo, mami. Awanan ti adu pay asa o. Inka kiti nagsukat na mapankan. Kunak mo't ajak kayat, mami.
Iso adidak pilitan. Kaya't mo ka di high blood manan. Awan ti mabalin ko. No iso ti pag-high bloodan nyo, mami. Tinong padak manan, mami. Gapo ta dya kayat, ti panagsukir mo. Sumubsobra kayon, mami. Dita kayon. Jurin, papanam, ang subli ka! Nakadesisyon akong tatang. Pagsardeng ako ni Elisa nga agtrabaho. Ngam anak, nagbalin ana patag kini Elisa ti trabaho na. Napatpatag nga amang tibiyag na. Ngam ti trabaho na tatang. Panunutom ko man na imbag, sakbay ang mangadeng ka. Tatang, adda dagiti mangipangpangtakan ko na. Kan adda pa'y dagiti nakita na nga armado a lalaki. Ako na amang katkatawakan ko na. Ay na, sino nga tangamin tagijay? Ken anya tirantada kini Elisa. Panagkunak. Kat kayat dadang ranti anak ko tatang. Gapo ka ni Jorin. Ala, kasaritam to nga ron anay magti anak baw. Bareng lumayat, iti kayat baw. Sa dino ti papanam, agsubli ka! Agsubli ka! Papa ni Jorin, dari mo pailan. Ininto tagsip natin. Salbag na itayan. Nagsubang kayo kanima din. Awan! Gapo iti kinasukir na. Anya man ang tinagsubangan niyo nga gina. Imbagak nga oray ni siya iti mansyon da. Ta imbagak ama panapasyaran ita. Anya? Gabi ta imbagak, nakasurun kit din. Apay ngamin nga ibaon mo ang mapan na pasyar ni siya. Idinto ta awan kanumat ti marik na nga ayat kin ko na. Kunak mat ama surusuro ng tulat ng ayatan. Nung talaga aranta na ti mga ibabain. Ibabain na klaunayin kini siya. Iso di na tong palan na kiti kayat ko. Jonah, isardeng mo na biyangan ti ayat ti anak ta. No di mo kayat ako maruti sa anyo apan nagkinaawatan kini Jorin. Ay saan na mabalin. Ni siya ti kayat ko aparakan ko na. Mayat man kansahan. Iso ti ayatan na. Anya, itultuloy kong dagsardang iti trabaho nanang. Gaputa saan kan anatalgad iti opisina ni Chona. Nanang, Saan tayo nga mo? Amang ano ni Chona matlang ti mangipangpangtakan ka. awan ti amo ka makagapo. Tapno aramidan kanyak ni Ma'am Chona ti kasjay. Adda, Anya ko nanang. ti relasyon niyo ka ni Jorin. Kas na kunakon. Saan na pa'y nga amo? No saan ani Chona ti mangipangpangtakan ka? Asino nga rod? Uray sa dino ti ayan ko. No kadang kon, katsak maliklikan nanang. Isa pang hasiyo. Saan da ko mapagsardangan iti trabaho? Anya? Sumrag ako ni Jo pisina inton bigat. Saan, Elisa? Nanang, nagbalin ang napatagkanyak ti trabaho. Napatpatag ti biyag mo ngam ti trabahom. Tanam na mahain nyo kadi. Nga agsardangan dagiti mangipangpangtakanyak. No agsardangak iti trabaho, nanang. Pues, no di mo kayat ti agsardeng iti trabahom. Isinam nga rod ni Jorin. Anya, Iso ti makagapo. No apay nga damang ipangpangtakan ka. lading itak nanang. Gamtsak marami ti pagpagayo. Una, ngam, iso ti makagapo no apay amay pangpangtaka. Uray, Denggenak kumamat, Elisa. Diyak kayat amapukaw ka. maawatan dak kumamat nanang. Tsak mat kayat amapukaw ko ni Jorin. Ha? Ti kotse ni Jorin. Iso jadimtan. Hadtang ni Jorin nanang. No sige, mabait lang din nagsabatan. Kat pasang bayat dito balay.
adumistansya ti anak ko ka ni Jorin. Anda mabutin ni Jorin dito'y balay. Ay na, makapasuron ti kastoy. Nay, apa na kami suot ka amada mga glutluto anak ka? Kaputa masursurunak unay, tatang. Sino ay ti kasuron ba? Jay manensa nga ili tayo Ni Joray? Ta sino kumapay? Ay na, saan mo ko mga ipakita? Weno ipadlaw nga iso ti pagpungpung tuta. Kay kayat ko pa'y numadlaw na. Tabarang no agawi din. Crisilda, pinadakil ka iti nasaya at asursuraw. Tsak kaya't dahito yung makitkita king ka. Tatang, ni Jorin ti makagapuno apay nga ipangpangtada jay apo ko yo. Uray pa'y, awan bason ni Jorain. Unang, tatang, Ay, wan gayam. Nangig ko adipay nangan ni Jorain. Iso nga dituyon amangan. anya? Crisilda, imay asa nga ili tayo ni Jorain. Kat rumbang laeng at tatuan tayo ang nasayaan. Anya di ko nam, Jorin. Nagsubang kayo kini mamim kat natungpa na kamanan. Uwan, Elisa. Ang apay nga mina nagsubang kayo. Gapoy ti panang pilit nga. Nga inakpasyaran ni Sasha. Anya? Naibaga na ka nung amin kini Sasha. Nga inakpasyaran iji mansyon da. Isumat lang nga pilitan na kaamapan mong pasyar kini Sasha. Gapot ang mabain kini Sasha. Nudyak mapan. O, di napan ka kumalatan. Tapno saan nakakumana tong pa ni mamim. Nung napanak ko ma. Anya ko mga rod ti ibagak kini Sasha. Sa bagay. Day tamanan ti makagapo. No apay na tong panaka ni mamim. Sana bali. Jak kayat apasyaran ni Sasha. Tasika tay ayatak Elisa. Amot. Amom ka di. Nga oray siya kat. Agparpare ko takmat. Gapoy ti relasyon ta. Kaapay. Gaputan na duktala na ni nanang. Nga damang ipangpangta kanyak babawan iti cellphone. Anya. Wen, kat gapoy ti dayta. Kaya't nangyag sardangak iti trabaho. Saan? Saan na kayat asumrag ka kay opisina yung bigat? Saan ang mabalin Elisa? Kuna ni nanang. Saan ko kanon nga urayan nga dadakas ang mapasamak kanyak? Kasaritak ni nanang mo. Saan ang mabalin nga agikat ka iti trabaho? Sigurado matagtaganan ni siya ang mga uray kini Jorin. Anya nga tatipag kak no damagan nakmanan. Impasigurado ti papan ni Jorin. Sigurado ang makalok sa umot na chay. Gapoy ti panagururay na. Ison na iti umawag. Ay, damagan na lakit di no apay adi na matlangan mauray ni Jorin. Anya nga tatipag kak. Makasarita ni Jorin. Nakaluto akon. Magantay ton. Diyo ka din ang agtimbagak, nanang. Madamdaman ton ti panagsarita mi. Ingkaayabanan dito ita magantayon. Agyaman na. Takayat yung agsasangot tayo amangan, nanang. Gapot ako na ni Lolom asaan kanupay gayam anang malam. Nagsinungbat da ngamin kini mami na. Iso nga imay adipay ng malam. Naimaglakit din, tanala daw ti panaglutok. Nailakam ko pa'y iti pangrabi itayo. Siguro agad, inturturong ti Diyos ti panakaladaw yung nagluto, nanang. Tapno makapagsasangot tayo amangan kada Jorin. Sige,
Ingka nga rudan ayaban, tamagan tayon. Salbag dyan nga, Jorin. Sumangpot tulaan. Ituloy ko ang sermonaan. Jonah, nagbalin ka na si It. Saan kayo maganda ita siit? Kaya, Victor. Diyak kaya't ti panagbalin ko asalawasaw iti imatang ni siya. Si kamat lang ti mga aramid, Jonah. Iti sana pa ng pasyar ni Jorin kinisya siya. Ag sakit-lakit di tinaakam na. Apay nga game bagam mapalapas siya rin. E dinto ta ibagbaga lang ang rudin ni Jorin. Nga awan ti sunggar adut-dut na kinukuha na. Isumarod at duwata ko maamang iturong ka ni Jorin. Ngam di mamut kayat. Ay, kapotadyak kaya tapakibiyangan ti ayat na. Kaya't mo nga raw da makapilin to ni Jorin iti saan tayo akalebal iti biyag. Tay ko na akong Jonah. Bulsek ni ayat. No nakurapay man ti mapili na. Basta iso ti pagragsakam di anak ta. Kat itid ko ti si bubukal asuporta kad ko anak. Salbag ka. Sana mabalid, Victor. Jaki palubos asa bali ti ayatan ni Jorin. Hulitek manan Jonah. Palugod ang kumati anak ta nga gayat. Awan ti karbengan ta amang pili ti kayat na ngayatin. Adda, gapot data tinaganakad ko ada. Iso adinak malapda na makibiyang kini Jorin. Nabsugak ka dagiti agkakaimas asidayo, anti. Ket agyamanak ti panakipangan ko kada kayo. Awan anyaman na. Aywan gayam. Anya ti kunam nga ibagam kanyak. Panggap ti ko na kanyak ni Elisa. Apag sardang ninyo kanon iti trabaho na. Kaputasaanan anatalgad iti opisina ni Mamim. Anti, Isu ti nakakitaan ni Elisa kadagiti armado a lalaki. saan kay kumaunay nga agbutang, anti? Iti daydi nakita na. Kasanon? No sublian dan tumanan ti anak ko. Adamot ni Mami. Kasanon no tao ni Mamim dagijay anakita ni Elisa. Anya? Kagurgura ni Mamim ni Elisa. Ti panaggayam yo iti anak ko. Di nakarkaro manan no maamuan na nga dan nagkinaawatan yo. Nakasaganak amang salaknib iti anak yo. Kadagiti agtarigagay nga agaramid kinkwana iti dakes, anti. Iti nabasak at text iti cellphone ni Elisa. Kat adda ka no dakes a mapasamak no saan adumistansya ken ka. Jak tupulos ipalubos. Nga adda dakes ama pasamak ken Elisa, anti. Saan nga iti agnanayon kat mabantayam ti anak ko? Anti, Atapag, ani Mamim tigapuanan dyan nag-text. ngata, anti. Wan! Gaputa saan na kaya't ti kinasingad yung agpadpada. No ni Mami man tinang ipangpangtaki ni Elisa. Kitjak ipalubos asaktan na ni Elisa. Mabantayam nga ron ni Elisa iti opisina da. Anti, Isot gapo na kayat kon nga umikat ni Elisa iti trabaho na. Tama nga no agpaiso ti atap ko. tapno agtal na ti panunot yo, anti. Kat inak bantayan ti anak yo iti opisina da. Anya? No kasapulan nga agtrabaho akmatan iti kumpanyami. Tapno bantayak laang ni Elisa. Kat aramidak, anti. Oh, rabiin nga di pa isimbangpot ni Jorin. Siguro, napan man rin nagpaing ka na kiti barkada na. Kapot tinalaos asakit tinakam na ka. Wan, ngam kasano no saan akadang iti barkada natin na pananda. Matanagan ka maitlayan nga di pa simbangpet ya anak ta. Siyempre, gaputadyak kayat nga dadaka sa mapasamak kan ko na. Mga, barbaring no dandani ditan. Nuawan pa ikalbasan ti may isang oras sa pulenta. Anya? Tay
Ay kunakon. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasamak kin ni Jorin. Sige, sige. Inaklat ang roden irwar ti garahe di kotse. Iti kasta. No awan to pa'y laeng kalpasan ti may sa oras. Kat sa pulen tanton. Oh, sige. Padasik pan nga awagan. Parang sumungpat mo't lang. Iso ti umawag. Ay, saan gaya? Ngibat kayang dugong. Hello, dugong. Anya, nakita mo ni kotse ni Jorin ang nakaparada iti sa ti balay da Elisa. Sana mabalin. Ti salbag na ijayan, ijay gayam tinapanan na. Mapad ko da nunan iti balay da Elisa. Maluksawak mat kan ni Auntie Chona. Impanamnaman na, ti umay ni Jorin. Awat. Auntie Chona. Ito day ti mawawag. Ay, oray na sakit tinakan ko kan kwa na. Sung bataklatan to'y awag na. Hello, Auntie? Siya. Ang bukod no sa dino ti ayan ni Jorin. Oh, sa dino, Auntie? Iti balay da Elisa. Anya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Auntie? Ang bukod no sa dino ti ayan ni Jorin. Sa dino, Auntie? At da iti balay da Elisa. Ito ti pinasyar na. Agar-aram ka di ka ni Elisa, Auntie? Tsaka mo, mabali na kasta, iha. Saan? Isama pa na kita iti balay da Elisa kat pilita ni Jorin nga agawid. Saan, Auntie? Di yung kumaramidang ti kasta. Payasan! Nawaywaya ti panang siin tayo kadakwada. No kaslasaan tayo nga amu ti masansan a panagkuyog da ken ni Elisa. Ken kastamat ken iti masansan nga ipapan ni Jorin iti balay di Elisa. Kasta, saan ko patuloyan di mapanit yan? Sana nanti tabaring no addapay matakwakan tayo kadakwada adwa. Noad na lang mabalin ko. Diyak ko man kaya't nagtrabaho ni Elisa iti kumpanya ni Chona. Itay nagsarita kami. Nagpakpakaasi. Di na kaya't amanglangan iti trabaho na. Tinasayaat. Awagak ni Chona. Makamuditan. Basta ibagak asaan pa'y asumret ni Elisa. Saan akayat ni Elisa nga ipambarko? Ti kaanda iti mangipangpangtaken kwa na. Babaan iti text message. Ay, anyakat ngaminan daytoy amapaspasama. Chona, umay kan. Intan biro ka ni Jorin. Saanan? Wan angem kunam asaan ka makaturog. Na di mo mabasang pati anak ta. Napanunot ko nga amangan no saan tamat lamayawid no masarakan ta. Gapoy di pa nang tumpakkan ko ana. Wan angem. Bayam. Sumangpet tulatan no kayat na. Lukas ta. Santan amapan sa bole. Saan nga rudal? Dagulit ka talaga, Victor.
Doktor. Itamang pay, nginawagan na. Sipod day di pa nagsubang ta. Adalaan kahit ko sunod-sunod ka, Dominic. Isong imawagak. Niya. Ada ka dito balayo ni Jorin. Mas dawak apa sa pulin yung kanyak na nakyo. Abay, nagtalaw ka di madan kat di yung amuti ayan na. Wangarod pare. Katakit ka pag subang damarin nga gina. Saan yun na sa pulin? Nataanganan ni Jorin. Amo na ti sumangpet. Sa bagay. Sige Rodan, pare. Bye. Bye. Mas tawak ka na gitay. Nagdaklang na tao. Nakadanagan dan mo sana sumangpet. Anya ko matibibiyang ko. Jorin, iho. Sa di na tinagdapuan. Apay nga itakala nga sumangpet. Kaputa na sakit unay tinakambukin ni Mami. Iti pa nang tumpa na kanyak iti malamdad. Sa di nung araw tinagpainga, iho. Ibagak, nung di yun to kumalatan ibagbagakin ni Mami, Dad. Alawen, ibagamon. No, iso tikid daw mo, di sige. Oray ito nakaturogan ni Mami. Naggapo ako iti balay da Elisa, Dad. Anya? Ijaya ko na ng rabi. Iho, lumamo ni Mami amapapan kay ti balay da Elisa kat sigurado lakit ti adakkel agulo. Isungarod akit kid daw kada kayo. Adiyo ibagbaga, Dad. Alawan niyo, magnamnama ka. Agyaman nak, Dad. Kumusta nga ro ti panakilangan na kriseldagan ka? Nalami isla ta, Dad. Taamunan asyak ti makagapo. No apay nga adda mangipangpangtakin ni Elisa. Anya? Uwan, Dad. Iso ako napay nga ti Criselda. Apag sardangan nga agtrabaho ni Elisa. Saan ang mabalin na basta-basta dengan nalatan ni Elisa, iho? Isumot ti kunak, Dad. Ngam ko na apag pampanunutan na kano ana imbag. Kat saan na pailangan nga ibaon ni Elisa igi opisina inton bigat. Awan ang, no saan na nga ibaon? At adalakit di amaragsakan ni Shasha. Anya? Panalipatam ka din, iho. Nga ni Shasha, ti inayaban ni Mamim akaduwa na igi opisina na? Barang numalawlawagan matlaang ti panunot ni Auntie Criselda, Dad. Noske nakasaritam ana imbag ni Elisa. Tabareng no mairopir na ti panagtuloy na ngagtrabaho. Uwan, Dad. Dad, saan samot na namigat ni Mami? Anapan igi opisina. Talaga saan, iho? Awan ka nung aming tiganas namangan. Apay, Dad. Gaputi saan nyo pa lang at panagtintin na gari. Nasakit pa ilang tinakam ko kini Mami. Gapo iti panang tungpa na kanyak. Isang enrentak tinagpupok pa ilang iti silid ko. Itay agrobrobuat, Dad. Iho, saan ka kumaamangin mo lati sakit tinakam kini Mamim? Isumot lang ti agar-aramid ti pagsakitan tinakam ko, Dad. Oray pa, iho. Ang mala. Kasaritat to ni Mamim. Tabareng no makapagkapya kay ton. Ti abok kat addan dito opisina ni Elisa. Awan pa imot lang kayam. Saan man nga tanong may trabaho? Ni Crisel dati umaw. Hello! Ang yaman at sinong batang madlaang tiawag ko, Chona. Nasayat matimawag ka.
Salud-sudat, no apay nga wanpay laang dito ni Elisa. Anda dito'y balay. Saan pa'y lang nga umayang trabaho? Anya, tapos. San ka di pay, nasaya, ti marikrik na na. Mayatan, intun bigat lang nga ibaon ko nga ang trabaho. Salbag. Ado ti trabaho na nga gururay dito, oy. Isungay baon mo, dito opisina. Kaya't ko kumaan-anay, di pa nakaimbag na. Ngay, adya ti kayat mo asawan. Among lantan, no, ti kayat ko nga ibuksilan, Jonah. Saan ko nga mo? Ngam... Ah, hello? Griselda? Hello? Tiyonan pain. Inidip nan ti cellphone na. Anya? Saan nakapalubusan ni Auntie Criselda sumrek? Inawagan na ni Mami? Ah? Inrasunan na kan? Uwan nasaysaya at ngagpaisun sumrek ka. Nukunam amaboring ka. Adda pangawisakin ka. Di ka agdanag. Natalgad ka no siyak ti kadwam. Anya? Sige, no di mo kayat. Pasyaran ka nga rod di tabalayo. Auntie Chon, namusta yung ma'am? Hello, Auntie. Nakawag kayo man? Hello, kapunta masurunat ka ni Elisa. Apay manan. Ano manan ti kinasuron nyo kan kwa na? Saan man na nasimbro kiti trabaho na dito opisina? Anya? Imawag kita'y tina na katipa ka mo na asan pala makaumay. Amangan mat no. Masagsadutan nga trabaho, Auntie. Mabali na kasta. Isong inawagan ka, kayat ko, di agpatulog ka. Anya? Kaya't yung umayak manan dito opisina yung Auntie? No, anda wayam. Oh, pasensya kayo nanti. Ada nga min naira na apapanak kita. Aya, sa dino ti papanami, ha? Inak man ipasya dagiti katulong ko ijamol. Kasta? Anti, inkarik ngamin kadakwada. Ipasyar ko ida itangal daw. Ala, no saan ka makaumay, awan ti mabalin ko. Anti, adan to sa bali apalang tulong ko kada kayo. No, sige nga Rodiha, mawatak. Sige nga Rodan, bye. Pasensya kayo nanti. Okay, bye. Dominic, awanan ti amok apangibaga kadagiti problema no saan asika. Isugay mayak, takayat ko amaamon ti kapanunuta may panggap kadagiti plano. Bak ko pa iti kamang ti pamilyayo. Anya ka di ti plano? Kapoy ti kaadda ti pangta iti anak ko. Kasla kayat ko nga yadayo. Ay, Criselda. Kanayon latta na kasta. Pangta. Imbagak materamidin yun, ang didak tungpalan. Kunak, mapanyo i-blatter iti pulisya. Puri ka. Kayat ko nga agikatan iti trabaho na ni Elisa. Manen? Takayat mo ka di manen, ngagbalin kayo nga umang wino agkatang-katang? Ti pagsayatan ti anak ko ti pampanunutag. Aglalo numamuan ni Chona ti relasyon da adwa ka ni Jorin. Kalkalapay ang nagbalin at tupikuta na ita. May papan iti ayat. Kinunak, asan mo ida apakibiyangan?
Kan awan maramidan ni Chuna. No talaga agit ined. Oh. Kita ma, no umadayo kayo. Lakayin ni tatang mo. Maawatan mat siguro ni tatang no madayo kami iti anak ko. O sige. Iadayom ni Elisa. Kat sigurado asa pulin latta ni Jorin. Anya ka tirumbang nga ramidak. Kanain ko nga ibagaking ka. Saan asika kumatagbalin atubeng kan lapad when lumang rak-rak iti relasyon na gitidwa. Una nga... Amom, no kasano kasakit. Ti may sina, when lumapukawan iti ayten. Nariknam da ita idinagsina kayo kini Victor. Apay, kaya't mo nga ipariknamot iti anak mo ti saam ang nariknam, Crisilda? Oray na ingat ni Auntie Criselda. Tanala ka mata kasarsarita. Ano kaya't ni Elisa? Awisak tarumar kami. Sa bagay, kung naitay ni Elisa, rumor ni nanang na. Sapay ako ma, tasaan ko ang madanon. Itikas ta. Maawis ko armuar. Wan. Awisak taagbuya kami iti sini. Ay, nakaadayo man ang dagiti katulong. Nam, pabos uyak lataidan kadagiti kaya't dagat hayan. Idi ka ta. Nagagatdalat kadagiti trabaho da. Mawawa ka. Kaya't iti uminom iti nanangis. Ang taychay. Kasla kaliklikot ni Jorin taychay ah. Medyo rin nga pa ito. Ni Elisa. Ni Katuanan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya man ang tikasuron mo ay Saan na si Brad ni Elisa? Abagan mo't nga matipay lang ti bagbagida. Mayat ka nun. Sino tinagkulakan ka? Ihinada. Kamsan na ngayon baon na kaya nakatupay lang ang pagtal na dirig na na. Maring may baon na nin kung bigat niya nagtrabaho. No di na pala ibaon ni Elisa itong bigat. Ikatoy ko. Anya? Tiyak kaya na nila na magpapambar ni Crisenda na isot di na pangibaunan ni anak na nagtrabaho. Si Kamet lang tinagkuna alalaing ka na anos ni Elisa. Katungit katem, sigurado ang maikawa ka kankwana. Sana ka may kawa. Ikatan. Tanalalaing di sukat ko kankwana. Sino ko ba? Isasya. Anya? What? Isukat ko ni Shasha. Nagpa-importante ni Elisa. Anya? Tatang, sa di mo tinapanan dya apo ko yun. Tapay adi mo't sumangputan. Basikuran siguro dito'y balay. Isuari mo na pa nagpaspasyar ka. Anya, ang mga nukadwa na nga rin ni Jorin. Anya? Awagak man ni Victor. Kat damagak mo adda ni Jorin iti balayda. Le, ang mga no ti anak mo na ito mawawag. Saan mo't nga iso tatang? Sino nga raw? Ni Victor. Maya, taisun ti mawag. Tasalod-sudam daw no adda ni Jorin iti palayda. Wan tatang. Hello, Victor. Hello, Griselda.
Sana nasayaan pa rin niya sawak ni saan mapanang palubos kinili sa mapanititrabaho na. Kapay, Kapunta doon, di mo kaya't panglayan ngay baon inturbigan. Ikatin na ni Lisa. anya. Nagsaya aton no kasta? Kaya't mo amay kat ni Elisa iti trabaho na. Well, Victor, tapno maliklikan ti peligro. Panagkulag. Sana ba'y may anti asawak ni Elisa. Kaputay empleyado na. Adda masigurado ti seguridad ti anak ko. No dito'y laktan balay. Wano saan? Umakar langin iti pagtrabahuan na. Aniya. Huwag gayam. Mabalin ka di akasarita ni Jorin? Kwa. Awan ni Jorin. Tarimwar ka itay nakadigos. Sa dino tinapanan na. Saan ko kaamo ka Silda? Taawanak mo itarimwar. Naginilaan katulong mi tinang ipagapim manaw itay nakadigos. Nagkuyog dalakit di manan ka ni Elisa. Unay katirigat na nawan ti sekretarya. Hello? Hello, Jonah. Ni Dominic Dedoy. Si kamat gayam, Dominic. Apaya nakaawag ka. At ako may pagkakin ni Elisa. Diyak makontak na cellphone na, isong imawag akong dito opisina yun. Awan ni Elisa. Sana simra. Aniya. Sana binaon ni Criselda tamabutang kan o. Gapo kadagiti nakita ni Elisa ang armado lalaki. Kasta. Sige, Dominic. Dapat mo awag iti cellphone ko. Sige. Sabay ko, bye. Bye. Asin mo na talaga ito eh. Ni Shasha. Hello, Shasha? Hello, auntie. Umayag ko mati daw opisina yun. Tadarong balgonay ang maamuan yun. Anya? Una nga, di ba't ko na makaduwam? Nagiti katulong mo ng shopping. Saan man, auntie? Kadlok ida. Pagawin ida ni Jabalay. Uray ka, nagatang damit ka, nagiti kaya't nagatangan. Kanin ba mamapan kayo pagpasyar, kalpasan ti pa nag-shopping yo? Ito namin sana, auntie. Kaputa, napagkagunay ito ibagak, kan ipakita kada kayo. Anya? Kasta ka di? Wan, auntie. Okay, di tanto na pisina yung amaamuan nyo ti amin, auntie. Sige, bye. Bye. Anya nga tati, ipakita na kanya. Ala, Jorin. Nagbalog tatangagan. Takalpasan na rin muarta iti pagsinyang kat nanganta. Saan ka nag-shopping? Kalpasan na. Imay tamanan dito ikit di paypay. Sulitin tan, tinawaya pa nagkuyog tayo, Lisa. Amo? Gapo ka dagiti naawat ko apang tayo ki cellphone ko. Dapat na ka magkunod at tuma makikuyog kan ka. Anya? Gapot ako na text kanya. Ano saan nakadumistansya kan ka? Adda ka no taka sa mapasama kanya. Saan kong ipalubos nga adamang dangran king kay Lisa? Wanang, saan nagmagnarot akan na yun ang mabambantayan? Anya nga tanong, mang-hire ka iti bodyguard mo. Ano yan? Si Kamet, agpagpagkadayo ka. Pangala ako mga iti pang seldo kiti bodyguard ko. Siyakti mong pasweldo. Anya? Ay, saan ang mabanong Tama nga may pagurot ni mamim akos kusitak wano agkurkurakutak ng mga alak iti bodyguard ko. Uwan ang Elisa. Saan ta napagsalitaan day tabanat? Kadya ko manugot iti day taasing-asing mo. Sige, isagdan ka nga ro din na pagsaritaan. Mudi mo kaya.
pa nagsimpata nga rodan ti pagsaritaan ta. Anyan? Kayat mo nagsimpata? Juan Elisa, Jurin, agar-arapahap kansan. Kasano ko mga ibagang magkasartan. Idunto tadi pa amo ni manim ti relasyon ta. ag secret marriage talatan. Tapos makasiguradong ditunggal may sa kadata. Saan ang mabalin? Saan ta kung mga agdardara-sutos may ipapan itiday ta apanag? Yak namin kayat ang mapukaw ka. Jurin, saan ang mapukaw itibiyag mo? Basta takdaram nagiti ka rin. Juan Elisa, namnamaang, saan ko atal likudan dagiti karik? Ilaban ko ti ayant-ayat ta, nga uray anya ti mapaspasama. Adad ni siya. Makita kitan di ibang pagkana. May pakita na kanyak. Andi Joanna! Oh. Ay, tanadugtana. May panggap kada Jurin. Kan Elisa. Anya mo nung dinanugtalam kada kwada. Ipakita kada kayo ti video. Yan. Pagkalmaan niyo kumalaing tirik na yun. O sige, pakita marudahan din nagpaggagaran na nyaman dayta. Wananti, mabiglaan. Kitain mo, tiada dito cellphone ko. Adoy, kitain yan, ti. Tajurin ka ni Elisa. Nagsurit na nagkip-kipin. Kaputa, agayan ayat dagayaman, anti. Aniya, saan ang mabalinda ito eh? Agayan ayat dan. Amuyo ka dinan niya tinawag da iti tunggal maysa. Mahal. Anya, ay saan? Jackie Palubas niya. Jackie Palubas. Anti, saan? Di kay kadiag wala. Agama kayo kuma. Saan kayo nga agibuo? Sana mabalin nga. Ni Elisa ti ayatan di anak ko. Sana mabalin. Anti, China, tala kayo kuma. Saan kayo? Hello, Jonah. Apay kay mawag ka? Ada ka kanindi na balay. Adak pa lang dito talyer. Apay ka di? Sa lutsodot ko manad na ditan ni Jorin. Apay ka di ni Jorin? Remove ti pungtot ko kenkwada. Abya ka di malinti nakabasulot siya anak ta. All bound anak mo. Bayam, ibagak to ditan linto na dak dita balay. Jonah, laglagi pem ada sakit pailain tinakan kan ka ni Jorin. Gapu iti parang tupam kan kuala. Juan, nga all bound ka na yung pinsan. Saan lang nga na di mauri na kanya kapan ng tugpakan ko na. Apa man nagsamo kami. Apay, adda ka di manin na nagsen anaramida na abaso dyan anak ta. Anda, nangolbod, at papada kayo ating ngolbod. Nakatagsan, kibaso na kanya kita, Victor. Isuwagsak ka na lang ni Jorin. Aniya. Dadyo rin ka ni Elisa. Isudan na gitidimtang. Kunak tupay ang nagkuyog tamanan. Napanan ni Jorin. Umaymat kan nilo'y ayan ko ni Elisa. Nanan! Kunak no, marabyan kayo itinapanan niyo. Sa anak ang nagbayag itinapanak. Tamuklat kan nga kita kayo kan ni Jorin no awanak. Kat, agbayso.
Tana sa lamaak ti panang itulod na kan ka dito'y balay. Nanang, oray nagkuyog ka ni Kinijurin. Awan tinaramid ni ana ikaniwas. Uray pay. Di ka di mabutan iti mangipangpangtakan ka. Saan, Nanang? Sa anak amabutan ng kadwak ni Jurin. Kasanun, ngayon ti panagmaymay sam amagmag na. Kat iso ti panangataki kan ka ti mangipangpangtakan ka. Anak, agsakbay ka kumamat. Manang nga asi ti Diyos, Nanang. Wan, amok day ta. Masapul nga agsakbay ka lang ta. Sige. Inak agpalasan. Mabit lang. Ada pa'y ibagak. Anya pa'y tiba kayo? Imawag kanyak ni Victor. Anya timbaga ng kada kayo, Nanang? Impakaam muna. Ano saan ka kanupay laang nga ibaon iti trabaho minton bigat? Ikatan na ka kanon ni Jonah. Anya? Nanang, dahito yan tayo kung kada kayo. Apay, mabutan ka nga ikatan na ka ni Jonah? Kaputan nagbali ng anapatag kanya ti trabaho. Ti trabaho? Nguno ni Jurin. Uray kumpanya da Jurin ti pangupisinaat. Kat manmanuhag umay iti opisina. Iso asaan nga iso ti makagapunanang. Para kanyak. Uray ikatan na ka ni Jonah. Ado dito ti mabalin mo asarkan. Wan, agpay so dayta. Nairwan ako ni ti trabaho, Nanang. Nukasta. Nasakit tinakam mo nga ikatan na ka ni Jonah. Wan, Nanang. Iso nga inton bigat. Sumregat to ni iti opisina. Pulos nga lipatan dito yung aldaw. Apa nagkuyong nga ng kini Elisa. Tapi nasingkadan mi manan. Di sinangal mi ngayat. Ha? Ni Mami. Isunday di dimtang. Jak pa'y lakit ay makasarita kang gawa na. Sumurag akon. Jurin, saan nakatalikudan? Ha? Kasla makapungtot naman ni Mami. Talaga nga ayok ka. Aray ko. Apay at ng padak nga ng Mami. Anya man tibasol ko kada kayo. Ado, ulbod ka anong impinsan. Ato tibasol mo kanyak agsisintarap. Ibagayo. Tapno amok na anya man ang tinakabasulak kada kayo. Ti amok awan pay ter armam ngam apay at dapay gaya man kakayan ayat mo. Anya? Oh, nakitot ka. Gaputan mo kon. Saan kong amo ti sarsaritaan niyo, Mami? Agulbod ka manin! Ha? Saan ka naging ko na? Amo ko na sino ti ay ayat ang may bagbagang. Asino ti amuyo, Mami? Kini ka di siya. Saan ako mga kungat no iso tinayap mo? Asino nga rin ti amuyo, Mami? Dayjay nga Elisa. Anya? Nukasta. Talagang amuyo. Ulbod ka! Victor, Kaya tingkar aramidam. saan nakapakibiyangan? Ako milkin ayat tipungtot ko. Victor, Kaya tingkar aramidam. saan nakapakibiyangan? Ako milkin ayat tipungtot ko. Victor, ipatam di takyat ko, Victor. Jak pa'y na ipapasipungtot ko kinijurin. Inuwadalak. Talaga nga sumubsumurakan mo. Mami! Apay at ng paay mo to ni Mami. Kapakasal ko na gustuhan na kita alamid na. Ayok ka! Ayok ka, Nabayan ka kung nagtagpagpang Jonah. Napun
Alakon! Sa di na ko mapagpuntutan ta mga lumalipatak nga asawa ko! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.